Halo, boy, apa kabar? Aku punya permen. Halo, Upin. Upin, tadi aku melihat ondel-ondel mukanya seram. Apakah Upin berani? Boy, ganteng doang. Jumpa ondel-ondel, kabur hahaha melarikan diri. Itu di belakang Upin ada ondel-ondel. Kita kating, kulit kita kata, kulit kita kating, kulit kita kata, salah kating kita kata. Mak, ada ondel-ondel gokil kabur. Tolong saya, ada ondel-ondel gokil edan. Hahaha, Upin botak ternyata kabur melihat ondel-ondel. Ondel-ondel hanya boneka saja. Ondel-ondel memang terbaik.